Syalom, salama' melambi', salama' sitammu mali' lako kita mintu' kombongan sallo'na Puang Matua. Lan te melambi' totemo sipato'ki' rampo umpakendek kurrean sumanga' langngan olo mala'bi'na Puang Matua. Belanna tontong takanassai sola nasang tu mamase pa'kaboro'na, pa'tunduanna tontong mempayan lako kita sola nasang. Ma'ondongannaraka lan te melambi' totemo, ma'kurre sumanga'ki' belanna mangkomiki' nasisolan Puang Matua lan sabongi lendu'na, tanai ma'din melayo melo na lan te melambi' totemo, dianta'omiki' lan untammui allo ba'ru, allo pa'kamaseanna Puang Matua. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la tapogau' tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan lan te melambi' totemo. Dolo dio mai la tapogau' tu ma'rupa-rupa passanan tengko napa'kamasean Puang Matua lako kita sola nasang. Maikomi tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua. Ullendui pa'nannungan Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 7 bulan 11 taun 2022. Tapasakka'i tu diona pa'basanta, iamotu diala lan mai Hagai, pasala' 2 angka 11 sae lako angka ma'pen-20. Hagai pasala' 2 angka ma'pe-11 sae lako angka ma'pen-20. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua. Maikomi tapama'tanni tu diona pa'inanta, tapeta'da pa'tunduan, tamassambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi lan te melambi' totemo. Untanna bilangi tu diona kamasokanammi tu tontong payan lan allo katuoangki, o Puang. Ma'ondongannaraka, o Puang, lan te melambi' totemo. Ma'kurre sumanga'kan belanna mangkomokan misisolan, mangkomokan mirinding pala' lan ullendui sabongi lendu'na. Kinai ma'din melayo melo, na lan te melambi' totemo, o Puang, ma'dinkan millik situang kale manaman. La untammui tu diona allo ba'ru, allo mipa'kamasean lako kami sola nasang. Kurre sumanga', o Puang, tu kamatotoran tontong mipa'kamasean lako kami sola nasang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, ma'kada-kadamokomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi te kada mala'bi'mi. Iamote tu pangandoki kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Pa'basanta lan melambi' totemo, iamotu diala lan mai Hagai, pasala' 2 angka 11 sae lako angka ma'pen-20. Ulunna pa'basan nakua, pangallu' diona kamauparan tonna dibangun sule tu banua kabusungan. Ia tonna allo ma'pen-24 bulan ma'pengkasera, taun ma'penduan kadatuanna Darius, saemi tu kadanna Puang lako Nabi Hagai nakua, inde sia tu kadanna Puang na mintu' ma'dandan maritik nakua, totemo pekutananni lako tominaa tu diona tu battuananna sukaran aluk, sia ma'kadako kumua, iake denni misa' tau umbaa duku' maindan diong biring sambu'na, anna iatu biring sambu' iato urrua roti, utan sirua wainna, wai anggoro', minna' ba'tu umbanna tu kande senga', ma'dinraka maindan to? Mebalimi tu mintu' tominaa nakua, tae'. Ma'kadami Hagai nakua, iake denni misa' tau naruttakki batang rabuk, anna ruai ba'tu umbanna tu apa iato, ma'dinraka la maruttak to? Mebalimi tu mintu' tominaa nakua, la maruttak to. Ma'kadami Hagai nakua, susimo a'ganna te bangsa iate, sia susimo a'ganna te to sangpetayanan iate dio oloku, kadanna Puang, sia susimo a'ganna to tu mintu' pengkaranganna limanna, sia iatu apa napemalaran inde to dio maruttak nasang. Totemo la mipalan penaa tu mintu' apa dolo na allo iate, tonna tae'pa nadipasitoppo' tu batu dio banua kabusunganna. Tonna tae'pa nadadi mintu' apa iato, iake saemi tu tau lako patuku gandung, tu 20 suka'na apa denri pessangpulo. Iake sae lako pa'parran anggoro' la untimbai pellimangpulo lan mai inan iato, apa denri penduangpulo. Kuparampoikomi kalangkoan sia pasi sia mintu' panggaraga limammi kupata'pai uran batu, apa tae' kapengkilalammi lako kaleku, kadanna Puang. Palan penaai tu mintu' apa dolo na allo iate. Iamotu allo ma'penduangpulo-nna'pa bulan ma'pengkasera, randuk dio mai allo iato, tu dinii unnoton parandangan banua kabusunganna Puang, palan penaai. Denparaka banne dao lu alang? Ondongpi ia duka tu garonto' anggoro', garonto' ara, garonto' dalima, sia garonto' saitun tae' namembua. Randuk allo iate, la umpa'benganna' kamasakke-sakkean. Tu dibilang maupa', iamotu kita tontong umbasa, umperangi tu kada mala'bi'na Puang Matua, ma'ondongannaraka tontong tapogaukan lan silapa' allo katuoanta. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang Matua. Iatu pa'basanta lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' tema nakua, Pa'kamaseanna Puang payan lan kamengkaolan. Indo' ambe' siulu' sola nasang, iate tema nina ke dipalembai tama bahasa Indonesia nakua, berkat Tuhan nyata dalam ketaatan. Pa'kamaseanna Puang payan lan kamengkaolan, ba'tu dikua berkat Tuhan nyata dalam ketaatan. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, moi umba susi matoto'na tu batang kalena simisa'-misa' tau, inang tae' anna la bisa umpalelei tu kamatotoranna lako to senga'. Apa ianna masaki tu tau, ma'din nalelei sakinna tu to senga'. Panganderan iate ma'din dipasiumpu' te pa'basanta lan te melambi' totemo. Indo' ambe' siulu' sola nasang, iatu apa mangka napamaindan Puang, susinna kande, iake dipasiraoi kande senga', tae' anna la ullelei tu kande senga' kumua turu' duka dipamaindan. Apa simisa'-misa' tau ke marigai anna rumbu apa senga', manassa iatu apa narumbu turu' duka la mariga. Battuananna, iatu kamaindanan pa'kalean tae' anna palelean, apa iatu kamaruttakan pa'kalean mara palelean. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Iatu to Israel tae'mo anna poinai tu umbangun banua kabusunganna Puang Matua. Iato mai pemala' napemalaran dio Yerusalem naruttak naalukki bangmira. Manassa nasayu Puang Matua te pemala' susite. Iamoto anna patadangi Puang Matua tu passakkena lako kalena. Apa iatonna mengkilalamo anna bangunni tu banua kabusunganna Puang, tilaomi penaanna Puang anna soronganni passakke. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Kamakaritutuan lako Puang misa' penggarontosan kapatonganan tu tang la dikalupai, belanna iamo napolalan passakkena Puang lako kaleta. Makaritutu umpanundu' katuoan, iamo la napobangun melo katuoan. Susi duka to mai passanan tengko ke dikaritutui dikarang, manassa la melo tu buanna. Indo' ambe' siulu' sola nasang, den pangadaranna John Calvin nakua, sala misa' patunna gereja, iamo tu mendadi passikolan tu la nanai kombongan melada', anna polobo'i katuoanna. Passanan tengkona gereja iamotu umba la nakua tontong umpanundu' melo kombongan, anna makaritutu lan kapatonganan, napourungi mukkun tuo sia lobo', ondongpi la tarri' tu buanna, anna polalanni passakkena Puang. Amin. Maikomi ta massambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, ma'kurre sumanga'kan, o Puang, lan te melambi' iate. Belanna mangkamokan umbasa sia unnannungi tu kada mala'bi'mi. Dennoupa, o Puang, anna ullendui kadammi. Ma'dinkan tontong matoto' lan ullingkanni te katuoan mipa'kamaseanpa lako kami sola nasang. Passakkekan, o Puang, te kami mintu' kombonganmi, lan umpassan ma'rupa-rupa passanan tengko tu mipa'kamaseanpa lako kami sola nasang. Tontong dukakomi, o Puang, unnada'ikan, dennoupa kitontong tuo situru' lalan pa'poraiammi. Sitarru'na katuoanki lan te melambi' totemo, o Puang, kisorong mati' olo mala'bi'mi. Dennoupa na Kamu, o Puang, tontong rinding pala'kan, tontong ussisolangkan. Iamote tu pangandoki tu kiparampo lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, padamoto tu pa'basan kadanna Puang Matua mangka tabasa sia tanannung, dennoupa anna den tontong matoto' sola nasang lan ullingkanni te katuoan napa'kamaseanpa Puang Matua lako kita. Salama', dennoupa anna den tontong matoto' lan ullingkanni te katuoan, dennoupa anna Puang Matua tontong umpassakkeki' sola nasang.